Chandan Debbarma yang bwskango phaidi. Tai chini block president YTF Sorilansini borong gwnang chini Radha Charan no bo yang bwskango phai achukna bagwi bono bo ang koio. Tai bo phai sokphaijak chini oro. Tamni bagwi birodhi ta phai? Chwng Tiprasa wngwi achaimani bagwi chini kwpalo pherang kogo. Kok wngkha hai se, o swkango Himanta Biswa Sarma Assamni Mukhyamantri chirikhogwi thangphaikha. Nwng sabai fight khai? O jaga o jatiyo dol tongo CPM dol. Tangwi Tipra Motha no le aswk attack khaikha. Tipra Motha tamo? Tipra Motha tamo BJP ni thani khe phura don wngwi tongphaikha. Kolsa chaibo nwng ma thwinai saram jata bisi tikiya. Oboni bagwino ang aswk kwbang kok saliya. Chaya chukya tongkha hwnkhe nakardi, jora mankhe salai pinai. Paithago omono salang sinai. 16 tarik February. Tripura rajyo o sadharon Bidhan Sabha nirbachon wngnani thangwi tongo. Phung achiri chiri jotono line romwi nai Andhra Somari bo jaga tong. A jaga o ket, ket. Tei kaisa thaijai, tei kaisa ket, ket khe rwi nai bubagrano kwbang khainani. O jaga o sabo bachai tong khe ga khatung bai chini khatung sir, chwng bono naisigwi vote riya. Bubagrano naisigwi se vote rwnai. Bubagrano naisigwi vote rwnai, tei chwng o jaga o kwbang vote bai chwng pass wngnai. Tamni Sir Suresh no bo bini mani jaga achukthai, achukthaina bagwi bono kotok jaga. Oboni yagulo Tipra Mothani belai no ang kra.